Mamema akwaba emfa umbra Ghana nsem TV GH so wo frɛ me adwoa searching ebi kura ne yawo bakura che ope tini yawo mini mama mu nti we obeto ye ana no obeto aso obeto light no obeto aso ono ne mrenta na yenya na senta ye danyame ase aka ye danyame ase abebu fun se wo se bebu de ebe wi nyanu aso nya ye ko yada na se na mo mede e ka me nko a wayade omia na wayade omia ye pa kokromotini ya na yedidi ho wanto bi akokromoti ya na yedidi ye kokromoti me nsawe ontimi ntwaduane ma me nsawe ontimi ntwaduane ma me ne mabusuafo nsawe ba ya na yetoye yesi ye pe enti we die Oma yem fie ni yem na moja mala onyere ye oma emunya din nchenwe oma emunya din nchenwe yada na sibe baby odi edro ne yepene sa angu washe abosan fokwa na obeka se enya fa wanya hwe mu de ye kro obeka se enya oti ase ya trivis ni egu am manti mento ade da didi me to petrogu ka mu me de koba 1 month na obana to ade 1 bucket a obate se 1 month me to ade me sia me say hwe me na medu ye to ade o so ye to ade Papa ubwa e wo de metra se mi medidi me to hwe ye mama the way the oba way the obo ejuma papa obo ejuma time obo tie jimi ya boda man ko samayen ba ye jimi ni ntin enu ye duro ntin omia yen ya dana se ma ko to abama no kwade urate mame omia ye pa we dey comedies for 2-3 years going ya funny is in ye be funny level and otwaduane siwa e friend kompo na siw se kompo no I said, "We three mumu to say, mumu twachini na. I wanna be wo kwase anim. So what to aba papa. Nti we de comedy see adana se. Na mum omma yenkoye nim mo. Omia ye pa. Omia na wa hwe wuntimu. Wo akura bi ase a na akọ. Se to go na befo. Yarga na befo. Bokina na befo. Yendi na befo na. Ni ho ya se kutu. Me de amedana se pa. Ya bab dilebi. Ya kutu. Dese amafu su na to. Leta no kitura bi ya friend say. Bottle no ba kwa. Ye de wan sidi ato mumu ne ebe ba. Wa ba wusa okọ. No wo le se ni passion faso. Ma boso pa. Wo de ni passion faso. Ma boso pa. Eni mranti ani no nam wallahi ya bari mu kura abani ba ni bosumi num kura nom de da ka fufuru ye $1 ye $1 wanga ya papa ya dana se muzu kwa kinanu ya na o kangalem se ho asem sa bana na ye na bana ye ntino ne nkrofo na ye se mo ba yezu tap de wedro ntidi nyina ne se Ghana fo asalama oboda ma ye manaturo bajimi de ya sakra wuje ma nkoto mama mudu ba omi amana anto ba ye nkofo abo ye party mu anoma kokone kone e kansem bebre ehun se atro o ma mu ya di nchan so mo kai ai ne onkuzu adi santro asofo bia se mi onkota ba bi esi nyankopon de se nyankopon de sa amane we na na ebre ye se no mo appointment eno mo kasa amane ton so no man bebre trim dia trosa na sebio opani otukuro busukuro nshia shia okahombi amamu ni die yedim bi die ni yi pa so muntumi embu oyewan baby on my attention ko on do attention ko local government what you say on do attention nyina ko no mo yeso mo ya dabi e agenda o microphone ku school dudu sababu so hunu kura na be mo nya fa hodie to mo be kwan bi so amanfo ku school no political party na is strong for the agenda se de bia no ye de sebi o mo a ye no mo dudu no ane no mo ye adwuma because o mo dudu nyina pe wuntumi asam on be mpp fu asam
You see, yen and near the fertilizer a more. And I knew by ye to a bank of one for fertilizer and a man tame to a baby and sana, or many fertilizer a bay. Sakugum grow for more die ye. I buy me that buy. And to me, me feel say, woman to me, your home. And you tag for 2 4 nurse for 1 wolf ye, yet mamma call SS free, as I'm on my allowances, and my movie, and moody before some got your mamma, and then your own kind. First and dear, no more friend of John for yes, I know. First on San and Omoka, so on to be a no bacabia on fat. May say, a bidding fee me, no, on Befad down qua, on Befi and PP. And Ghana 4. See your master so much. I got 12 banako by beer or circle. Because I heard cry minister and beside the deal matter. Oda fasten baby. I saw a catch home. Oh, they are a war and Bezabefi. That be time the Oka no be a crocro, no be a crocro, and you meet after meeting near crocro. 2 for 1 was it 2 for 1 for not that for, and not for, and I have for business account. I don't want another your bed. I'm saying so senti omo demonstration go strike a call strike yeah I jump me boy now I jump away but the jump away I see they say enjoy me say what do I see me say na ye ka kire omo okwa ji ni omo ji yo any promise you omo and on push you omo a teacher for you push a teacher for that omo and it says almost demonstration the governor Ghana for you na bufu ye and there Prof Jampo wodidi or the teacher for and sa kwase boase they say mumu ko demonstration ko strike on fam hu Jampo on fam hu say baby o dan zika me say zika so gonna no say so na katue boom enti wan kwase honum bidia ordinary Ghanaians ye ho ba kire yen ye ho ba kire na nya ketwa so I'm not being a prophet of doom but I'm a muno omuntumi hye babia MPP out of all the stress COVID and Ukraine for ntokwa and monemo kusia etimi managing kakra you know all the difficulties they could do they cannot handle it. Okay. Before some about a common mamene Nana Kwame Asafoji in Komamra. Honorable MP, good morning. Morning, Minia, I'm Pomo. Okay, also Ghana say about deputy ambassadorial appointment high commissioners Mampenia. Medasi Minia, na mechia with you for no upon for so. Enka some way no sincerely speaking enka menka wasem enka yira mahama bai nanka petro ebo ekofom eniama ebo ekofom sika ebu o manimu ina ya hotoye parliament nanu ya yes ye bi ote see a baby on the 11 for Saturday umwa sika sembe ye de umusantu sheda in fact committees ni bikra o parliament because of sika 70 me no kase ejuma kra wo so mu ye kra o munti minye wow ebi wo kra wo se omuko apro e wo oman ni mu e ko hwehwe baby ni ade e ma insight on the committee and as the oversight responsibilities are omoye sika ni ho in fact so be kra no oman pani kasa kra ba be ka kire ye say over 15 million rent so on our foreign missions a high a bo minica in fact a mia con intino or ye and such no assistant member not by a stroke of pen just by a stroke of pen no. The government is now putting another cost of 1.2 million a 12 million what's a 50 million a board you want me. Now, all of a sudden, that's already an enumerate back on. You are adding another 12 million to your comb. And the principle smacks absurdity. Bra, me say, your head na me catch you be say, the Vienna Convention, no, and making Yama clear. A Chesania Ubia, O Kwakusi,
o mission will be man so be an kwanya will be fast so ayeno or chira say we so unya head of mission na unya head of mission we are unya head of chancery. Now head of mission largely a political appointment a man peninu na di obi kokusi na name but head of chancery ni die your friend is saying technocrat and a head of chancery. Now the job description and the rules never hono. Yet the do no as a head of chancery nessa because he did say or no na or who there. He's in charge of administration, he's in charge of operation, he's in charge of finances, he's in charge of running the mission. As for the ambassador or the head of mission, he is only the ceremonial. If there's a meeting, but the Juman and head of chancery. So the question that begs is that deputy no obey then a Juma obey to do no as ambassador ni you now we see ambassador na 9. You are spending almost $7,000 per month. Which is almost 90 to 100,000 Ghana cedis a month ni pabakope. Uria ubetia over $5,000 e rent. Baby obeda uria ni jere ne money ne busuafo o person de wo ba no o de wo mbeba uria obema omo akom friend say ni obenu aduane ama hom obema hom driver one mom car one mom all other allowances send ya odema ambassador head of mission no Jerry John Rollins koya mampani dada akofo be fae na ye papa atamas onso nya ne baby ko nyame fom nya currency enso be fae na 2008 ye hwe enima ya yete said 2024 mu ye ya na Ghana for se dabi mo ye de kra ye be mamu akọ aya fa bi nso ye party for this ansem ye ba 2024 ye bi ekoye but na ye nyina ye nsenka o mampani dada akofo afutu ode ma ye no be kaka ye manisa kama president watisu yi beso mu enso so ye bia ma enema esisi ye bebre that time nema na John Dramani Mahama His Excellency the President ye ya ni ye kai no galam se hu nsem ye de ka ho asem ama enukura ma na nado danko kufado e de ni presidency to so se wo ba wo beye ye ya ma ekodu ba bia na yeso ma na ya wiam na kadompe nti ye ho hwia eni ni nyina no ebesini koye na ye beso mu 2017 fi se niema o mu ye ya abubu o man poso akadompe di number tata ho na fi drum bi a o mu se da bi o mu se galam se o mu ba o be mankrofo atunti o mu to abati MPP enkwala o mu wo ba bi o enu aduane a o mu se aduane e de mo free senior high school no enye nti o mu be ba be shem kana o mu be mamabunu adwuma bebre ye ne yafa dosu aye hu bida o mu ba be fa bi agum ekopem pamontare de share ye 24-hour economy obi e hwe ni mu se adwuma ba ko ye silipa miensa ne beye at different times ne de ye sa tia ye se si ye fa sa ankrofo na adwuma o mana ko hu misika no e be fa be se say billion I mean a percentage 47 of our revenue aduana nso say indirectly intime mo dwuma no so na wo munim we nyina wo mo be yakatua odi ba ye be pa che se ya se wo man nti odi 10% na ma ye ekosugu adwuma ye force ma wo mutie wo enu na ansa na wo te se yese won kan ya bo mini akokwaje ye de ko ohamu nti mu be se wo hwa be 17% baby na de huri di bae ye di nsu di e bae ne nyame ya aduma ye nhihye pa ye to ho ema o man ho hare no kakra o yisika semunti na exchange rate no aba fom enam America for nso so adawro ma exchange rate ne ba fom ema o mu huri gina bra ne sa se o mu aba abeye bi besurunkunti fanwo kakra ka ye teacher for sabre aba fom anka ibetima to bi de guka mu akọ aban ya sa de wansi de akoto abia so ene de obi aka na no atum sei de bia ya ba bedri enipa e wachiri wo mo padwuma ye 24-hour economy na wahin doctors ya
omo awie school a nanka no nti yefisi nsisi agenda 111 no ebe makwanya mabuna nya dwuma ye doctors ni bi wi a betimi anya ba bia akotena nanka wo mso asom na dwuma no a wo mokoye na wo school wo kwere mfaso abaso no ene akosi sen so last Tuesday I discuss say conference kakra ya we yese pressure e baso no enti si yamhwe ye be kakra no obi kra de yade ba ha be pam no ene uko hospitals ni pe gu ho nyina no hene ba yade ahodo a tete ho ne enti bi da na uko a ohunu ene no na ewo ho a nkrofo uko a hospital abwa peso a sa no bed syndrome no asase esa e kan no hospital bi me ko na man bi da fom tina me say busa say time no mu bona na do dan kwakufu ado trizo say asa ye moye homode wapomdi no e wo hefa no hene ba ne nyina nkamfu ano aban bia wo beba bia no Ghana fonti ase say obi ani so ade hu na kire mode mu a wo bebo ye de ye ni MPPC ye ba mo brofo ne ye ba ma wo right from the time mo mpani da akofo ba ye nyina enema ode ba ye nyina ye nyema ehiafo mo brofo ebinya ho mfaso ibi okra ye de ba wo mo se de bi da wo mo mpese ye de be ba kra frize je se emfie be akiri bi na ebetimi aye de aba se wo ka se ye de health insurance ba ni nyina wo mo antia se ye da se enye yi na de wo ko fa be ye de na ye yi wo mo mpani da akofo se de bi ye be koso ne ya hwe na ye nuanom mu etimi anya ho mfaso that time na ma ko wo a ne etimi di bi tu ho be se bosome no da ho wo kro uti na wa ye se metu ya ne ka o ya mani nkofi ai chire be free matena minua be ma wa yosi yeso wo se yema His Excellency John Dramani Mahama another chance wayo politics obia obabia o kire na dwene ko se wo ye NDC ni nkire se wafom kwan ana why mistake Debbie me oba me fear especially me papa side NDC for those chen MPP sabi no nkire se sabi omunim ni omoye ni ono ope no na wayo tie me unua ajako meka ne se wo bra pani okodi MPP akidi onyaye me kwaku abu aminim tie oko akufu ado hoko ka kire ne se odanase bebre se free secondary school policy a ne dana no se oba obeba ama nwisia ni nyanka a sabi sikasam nti omuntimi nya kwan enko school no eso aba mfaso amomo no odanase se otumi yeye wayo wanyini adwene dawitirim John Dramani Mahama eba 2024 no was 24-hour economy say ya bia nwuma ni bi na meni krom ha me kwaku abu aminim na wunuanom wo fa asefo ye anesefo ne teacherfo a egum montene ye dede no wayo kama omusu a omusu no kura nkoto sabi uye nyansafo a woda sumiye so dwene a wunuanom ne wo nananom wo fa asefo egum montene su aye adwuma abosome nwotwe ensia enkono de kwa afe ya wa abosome dumu na ye first a omusu no enka mo mawre ho a omudie enkoto na nka obekasa nyansasem we unua pani hu se obebo ntoa eyi nanim beye campaign ema MPP aban ena obekire nie ntia oyi nanim bedi se adwuma no because ajako minim se ajako anko school anko akiri enti se ajako ba abontene be kansa nyansasem na akire ba bia ofiri because na ompese mmofra ana enkirima eba ebefa anamo no ofa emu no suku anko school anko akira unya adwuma ana utu kwan a ena hu nwuma sua so mfaso enti unua no hunu saa no ma we nyina eno nti ena obeka ase oda kufu ado ase bebre se free secondary school policy oba otimi yeye wodi ye dabi 24-hour economy amonam dwom montene uni Christian Awini ebo ho dawuro no ene ye hunu free secondary school na uni Christian Awini bo ho dawuro se mo the private ones e beka ho no ene base numu bia na ye free a
na wo nuanom wo faase no mo enjoy no mo se nkwada no ntua ye nyina ye nim ne ye koso omu school placement ho nsem eni sika headmistress ne headmaster for gini sumase wayo wunim we nyina won na nwene ho wo wa wanko suku a wo nya professional no utifie mi yetua wo kabosome tu beba abontena beka nkwase asem enya wo a wayo nya wo why enya wo a wonim wudi tworo no nurse ni ya adwuma bosome enkono de kwafi yentua ne ka wo utifie unsi classroom da yetua wo kama wunya sika to aduane wo yere ne wo madi ebinim se omo hospital base omu nya sika ntua other utility base omu nya sika ntua wo wote wo unsi classroom da degree bia ni we kura wo bosome som yetua wo ka enti John Dramani Mahama nko another extra ayi enya wo wayo nya wo na mo Ghana celebrity fo ne staff fo no eya amodwene se mo nko ana sabi ekomode mo a ewose mo voice out ma aban ni tie mu ye de yenya nipa ne yeto oman mu mo adwene mumu pii no mo adwene no Ghana staff fo siniyifo nsentwerofo Ghana celebrity fo me say mo ye mo adwene se mo nko ana sabi se komode mo a ewose aban no ehunu mo hawo sana mo adwene tie 80% of mo adwene no mo nko na sabi e wose mu usu a e wose aban ni tie because mo adwene ne se mo no oman no ekura mo enti wo baba out abekeka nsem hu no wayo unifo udi bem se wonsi classroom da na woje bosumi akatua na wonua aye adwuma abosumi dude kwa afe yentua ne ka ni wosi montene asesa kojan abonu komu sade sabi ninu ya kuma bi a wani ni nkwa na amen ewuo na wo moti agu montene eye demonstration uni for udi bem ai because sabi wonya president ono wonwene nkonkan enwene sabi enwisia ni nyanka ho a oba